Me a ungil tutau el mo er a rokui el chad el mo sebechemiu el tune in el mer tia el kmal tokubets el program el kuk mo oker er ngii. A uriul er a ledobech a klou el kerior el mo er a Jane Albert Sakum, or Jane Sakum Albert. Ngka el mechas me a rengelekel a milseseb a blirir er se er a ongeru el ureor el 27 el kebesengil a buil er a uchul a chad er Oreor. Me kemam a rechad er a TV me a radio a oumera el uase aika el meketeketang el taem el di mo ruul a chais me a subed me a bkais a chemerungel el tekoi el kirel a beluad. E ng dirrek el kiram el ousbech er aika el olkiung el kim ousbech. E olengit a ngeso el kirir a rechad el tir a mo er ngii a meklou el kerior el mo er tir. Me ak mo omtechei er a Diaz Broadcasting Company, me a Palau Wave Radio, e ousbech er tia el olkiung er a TMC, me tir. E mo ouchais el mo er a rechad er a Belau el rokui el uase se er a 27 el kebesengil a 6 el buil er chelecha el rak, e ng kmal klou el kerior a dilubech el mo er a delengcheklel a Jane me a rengelekel. Ngka el mechas a kiei er a uchul a chades. Kid a medengei el uase tia el mlo merek el rak, me a lechub e ng chelsel chelecha el rak, e ng dirrek el ngar er ngii a kerior el mlo er tir el osmecher a rubak er a blirir. Me aki nguu tia el techall el kemam el chad er a broadcasting station er a Diaz me a Salvador Wave Radio me kemam. E mo olengit er a rokui el chad er a Belau el mo sebechir el orrenges er kemam el uase me dengesuir a ngka el mechas me a rengelekel. Ak oumera el uase ng ta er a ngerechelam, e ngerecheled el rokui a rechad er a Belau a kaketkakl e kaingeseu sel ledubech a ikel diak a chelduchul er kid el chelebuul. Me kemam a rechad er a TMC a mo rullii a kingall el ngar er a bita er a Bank Pacific, sel chelsel a parking lot er a Bank Pacific. E mo olengit er kid el rokui el uase me a lengar er ngii a chimo el sens er kau e mtuchakl e dengesuir a Jane me a rengelekel. Kede medengei el uase a Belau a kmal silisu er a klou el chelebuul. Me kid el rokui a di mtacherbesud. Ng di sel ledubech a ua ika kid el tekoi el mo er a ta er kid, e ng kired el mo dmak el rokui e ngosuir el kid er ngii el mo er sel kuk sebechel el ngii a diak el sal kurusi er ngii. E a kabelment er a Belau me a ikel kuk ngeso er a kabelment er a Belau el kid er ngii el mo loia er sel kirel ngar er ngii. Ak kmal omtechei er a Diaz, Tulik er a Ngermid me a Senator Salvador Tellames el tir a oungerachel a ikel bebil er a olkiung el buai. E mengelechel er a rokui el chad el tir a mo sebechir el rongesii tiang el uase me bo dengesuir tirka el telungalek. Ak oumera el uase a dekedmeklii a ua tia el ureor e ng diak di bo lungil er tir. Dirrek el klengeltengat el mei er a beluu er a Belau me a klechad er a Belau er kid el rokui. A uchei er a ki bo mongesimer, ak di lmuut el omeklatk el mo er ngii a tebel el ngar er a medal a tuang er a TMC. Tia el studio er kemam el ngar er a bita er a Bank Pacific. E olengit er a rebek el chad me bo lsebeched el kaingeseu e dengesuir ngka el mechas me a rengelekel. E tia el lontmam e urungulam a rechad er a broadcasting stations a bo loia a tebel er a medal a tuang er a Pacific, Bank Pacific. Ngar er ngii a kekerei el corner el ngar er a bita er ngii, er a bita er a sel studio er a TMC. Lomuchel er a kot el ureor er a tutau er a 8 o'clock el mo 9 o'clock er a kebesengei el ta el Sunday. Omuchel er a 8 o'clock er a July 3rd er a medal a TMC el ta el Sunday e de kaingeseu el ngosuir. A chad el medul a blil me a kloklel me a delengcheklel el rokui a usbechall a klou el ngeso el mo er tir. Kom kmal mesaul. E a Rubak a lomekngeltengat er a rechad er a Belau el rokui. E diak dobes. Ngosuir a ta er kid, e a klengeltengat a mer kid. Me ikuk, kom kmal mesulang. Ak a Joel Toribiong, e olengit er kid el rokui me de ngosuir a Jane Albert Sakum. Mesulang.